Voin hi December ni som sang ni som ni pakhat zirtop ni ania. Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule. Tun tum chu tun lai Mizoram thil thleng lar tak. Ser sip dam do ina thil thleng sial sir khotlang hruai tu te na an thu chu ate. He thil thleng chui chian ani dan tur te le tual chung news dang te kanon puang do na ni. Ama sain ser sip hospital chung changa sial sir khomi puite press release hi in share masate ang press release ser sip hospitala sial sir khomi te endong bik to lo turangen na tun nai October ni som ni pakua sang ni som ni pakhat lai dar thum le chan vea ser sip district hospitala robat ke vanlal chuang anu pui pi vanlal din pui sial sirin naw rin atuk October ni som thum sang ni som ni pakhat inrin ni zandariat le achan vea aboral chungchang thukal zela sial sir khomi le sa dam lo ser sip hospitala mangang takaron tlan thla ten endong an hlo tran ni na langa November ni som ni pariat sang ni som ni pakhat khan sial sir khochuak east lungdara pasal nei to sial sir azin chu athia pu ta wangin kholai lung phcc pan puiania achul zia turin kholai lung phcc tang hian ser sip district hospital a refer ni in ron tlan thak pui ngalania ser sip hi hemini vek tlaidar thum hian ron thlen pui ni in casualty an lut ngala heta doctor lo duty chuan sial sir kho ho min timol pho tu te kha in nimo ti hian mamo huna miron pan vele tho sia alo tia drip an khai sakpo achan ve po akal main he mi huna nurse duty ten midang an local duanga mudna om lawang tin an lo chu atira dam lo hian aizola min ri fartal ro ati lom lom chung poin ri farna lekha an siam sak du lawa mangang taka chuakin aizol civil hospital an pan taringot mayani hetianga sia sir khole tuiten ser sip district hospital endong an hlo big le ngai sak an hlo lo big hi sial sir khotlang le ser sipa sial sir khochuak inzom khompol sial sir welfare committee chuan apoi kan tin kan ngai thu tak hlea hetiang thil hi thlentir to lo turin ser sip district hospital a thok doctor le nurse zong zong te kan ngen tak meu cheuani ser sip district hospital a dam lo le entirakal sial sir khole tuian dia wanga diriam le endong tongkam moi lo dong kan om le ani chuan anhoya mingziak tu hne na hian arang theyang bera in report zel to turin kan in nge ne ti in PC lian huna chairman sial welfare committee ser sip in ming asai nani tin health minister dr alal thanglian chuan pimal som kimi tlang pui khuwa district hospital ser sipa rai chea thile afarin boral le piwanlal himpui sial sir khuwa district hospital ser sipa en kolani dana te afa parin boral chungchanga te mi puilung oilo na social media langte chui turin December ni riat sang ni som ni pakhat khan health and family welfare department chu mala turin a hriat tir to a hemi chungchanga hian ser sip dc district magistrate ni bok chu magisterial inquiry la turin sarkar chu na ruat don bok ani health minister chuan dr zr thiam sanga vice chairman health and family welfare board health secretary le official dangte chu amun tlo tura ankal tur thu soi bok ani vandoi thak taka district hospital ser sipa naw chunga boral ta pimal som kimi tlang pui khothi dan chungchang thukal zela bial tu mla pulal duama point he thu hriat vele poeti in he thil hingai tha mai chi nia hriat lo thu le a thei angaranga action la thei tu hne na rotna te thlen thu soyani ser si bial tu mla pulal duama chuan ane na thilom zia thlen tu ser si thalai pol ten en tang hawin ma kan la zela health minister po bengalin health minister po in lo ngai poi mo in departmental inquiry lak ni sela boina po chin fel nge ya tum thu lo soi bokani ati chuti line department inquiry ringot chu atok zo lo theya inquiry result zirin he thil thleng chungchanga hian third party inquiry hial po din tura sarkar nora tum thu bial tu mla pulal du ma chuan soi bokani country thawangin tun hmaya ser sip hospital chu social media alar hlemaya mitam tak chuan demin sarkar chu enroll thuai turin phu tani
he thil hi ala boi chodon chau ni na hriata tuna sarkar lam anin ro chhota a thu dik chu alan chu athuai bei seila he thil thleng chungchang kim changzo khi comment lama request neu an lo ma wangin lai sui chanchin buina tar lan dan hi ani nang angin kanon share suak lockdown ani karkalta December ni thumjir top zandar som le chan vel khan Serchhip district hospitala pimal som kimi kumsomli pakhat puzai than kimanupui Serchhip district tlang pui khomi naw nei chu anaw nei nen an thia no te hrin chu anu loka thi ni in an pani hian zir top zan khan an khuwa pan pui an ni hemi chungchanga hian ama en kol tu Dr. Lalthar Zelifa nai gaini chu lai sui palain phone azo fiana soidanin rai che thi pimal som kimi hi December ni khat khan ain en tira anaw pai tran hun athi nei top a hria chian lo wangin ultrasound in enania December ni hnia tanganinga chunga nei tura mu ani tun tum hi naw hrin voice sari na tu niin voi ni chu nei pa ngai na neya a historian in film khurangaya zaya dule du lo zonia zai lawan nei adu thu soi wang le pa ngai takanei ve thei thawani wangin zai ani lawa December ni hnia naw veina pe kania anei mai lo wangin midangang bokin naw veina hi atuk December ni thuma pek non le ani hnuwa hemizan hian naw chu nei ta a athipu ta re mu mal theilawa chan theilawin hemizan dar som le chan vel hian a boral ta ani mak tak main pisomi hi aven fon vuana po thipu ta re theilawa plaster a hren be ani a athi sen sample lak po tun thleng hian alakhang theilawa awom dan enin zaipo ni se athi hlawom thowa hetia athi sen khang theilo hi disseminated intravascular coagulopathy DIC nei ni na langa achan tak zon chu tumani pimal som kimi ompui tu anaw pilal rambuani ramtei soidanin hetia naw veina pek ani hian anaw vei chu na atileya zankhu atuarin pek non le pokhan ahu phurlu tuka zai maya du thu soya hei hi doctor wat fang hena soyani in nimhlum petu tur aizola IMA conference manga azina wangin aom lova zai theni loti na chang ni na soya ma se hei doctor chun chu tianga don lo thu zo fiana soi thungani piram tei chu na u hian naw vei chung hian ngai saka hlo tok lova doctor pona tlo lo ni na soya anaw nei tur na ti thom hriata hreom thu le natur satli mai po ni lova hriat thu soyani doctor thartei chuan zirtop ni chuna OPD a kalzoa atlo in khumtlanga naw veya lo thu mu thu le thataka vei ni angaya akal san mei thu asoya a ompui tu Serchhip chinveng om ram tei chuan a u chu naw nei tumpo ni lova in entir tura thuron anga local mai ni thu le anaw pai tran tirpo soifak theilo ma se Mars thalai hol vela ni ti asoya heta tang hian chu dikdan oma arin thu soin ultrasound an en chu naw thathum hnuai lam vela adika athla atam to chuan adik lo thei ti asoya hriat thu asoya au chunga thil thlenga chuan mo pu tur bi kero a hriat lo thu asoyani pisomi pasal puzai than ki mapoin damdoina thlen chhotira luan phal lo wangin athi nuwa chaulutin anupui chu achula moini nan soya chuti ni se naw nei thei om lo tak ti chu angai dan ani thu asoi Dr. Lal nun hi makhiang te in charge DMS chuan he thil thleng poyan ti thu le he tiang thila hian complain mu mal tak alu lo chuan malak thiam har sa ti thu asoi ti nan ziak ani ai tlanga ram nei tu mi engemaw zatin an rama hna an la thok ngam lo vai reng te ai tlanga ram nei tu mi engemaw zat chuan Assam police te wangin an rama hna an la thok ngam ri lawa ram nei tu te hian an har satna to hi thu nei tu ten hen an thlen to a chan na an la dong lo Mizoram le Assam sarkarin ramri buin an nei na kal zela zuni somni pakua sa ni somni pakata tangkhan Assam police te chu ai tlang rama mizo te huana in kulin omhun an beng bel chawani Assam police te hian anin kulna ba ka hian an duty na hmuna tanga lang phak chin rama chuan ram nei tu ten hatho an phal lawani ai tlang ram nei tu ten hena tanga thudon danin Assam police te anin kulawang hian mi som paria chuan tun din hmuna an raman chan ani anni ba ka hian
Assam Police ten an hmu phak chi lawaram nei engemaw zat poin an rama hnan thok ngam bik lawani ai tlang rama hian Mizoram Police te point mun engemaw zata duty in mun an beng bel ve ani Mizoram Police te duty wang hian namdang pangavel chuan an rama hnan thok ngam lawa ai tlang ram nei tu Mizo then khat te chuan namdang hne na an raman thala chung ram lei tu namdang te chuan hnan thok ngam ri bik lawani ram nei tu te chuan din hun hreom taka an din bek thu soin kan ram te hi kan ei zon ve na berania en kol theilawa kan om zui ta mai hi a hreom tak zeta sarkar atangin engma thu don kan nei lawa kan ram te hi en kol le ngei theila kan du hle tun din huna chuan ram ria sarkar malak dan hi keini tan chuan alungoi thlak velo anti ai tlang ram nei tu te yen august ni kuwa sang ni somni pakhat khan chief minister zoram thanga hena memorandum thelutin kumsom nga chuang zet kan lawen kol to Mizoram chu ngei Assam lamin minon hne chu maile kan thlai anon suwa samchiam mai hi amak kan tin hriat hiam harsa kan ti tak zeta malak vak ngai na le akong mangpo kan hriat lo wangin sarkar malak na kan ngai chang top anti tha le zung tam tak senga kan lo en kol an huan soi sakani chuan anril ru ati na tak zet thu chief minister hi hrilin ram nei tu te chuan Assam Police in kan ramin lak sak za thi tin somriat le achan vevela zaw ni in kumtin cheng nuai somni chuang man thlai kan thar chuak ve thin antia an thlai thar ra chu kumtelin amana tam ve tiel thu an tar langani atum thumna tan National Highway 44A a revised estimate siam le ani kumsang ni som pakhata tangan hatho tan mami district kaltlanga Tripura potur kongpui National Highway 44A siam na tho meka atum thumna tan na tho na tur sumen no na ti pun revised estimate tum le ani National Highway 54A tan hian atira cheng vaibel se zaruk somni pali point pali pakhat ruam man ni in na tho ani atanga akumlina kumsang ni som panga na tho na tur sumen nonin cheng vaibel se zasari som pathum point panga ti san ania kumsang ni som pariata na tho na tur sum hi en non le ni in cheng vaibel se zakua somko pani point paruk pasaria ti san le ani tuna hian atum thumna tan revised estimate siam le ni in cheng vaibel se sang khat za pakua point pariata ti san tu mani heti la hian atum thumna ta na revised estimate siam hi Ministry of Road Transport and Highway in an pomdo nem ti hriat chian ala ni lawa an pom ngei ro be se ani National Highway 44A ta na atum thumna ta na revised estimate cheng vaibel se sang khat za pakua point pariat hi atira sumru man cheng vaibel se zaruk somni pali point pali pakhat ain cheng vaibel se zali somriat panga point pali pasari na tamzo kani revised estimate hi pomani chuan National Highway 44A siam na chu zo fel vek thei to turati ni in na tho hun chung tur chu October sang ni somni pani thleng po sayani thudon danin tundin huna National Highway 44A hi dar lak le tuidam in kara zo theimu malala omme ulawa mamit le dap chu in kara athui jok chu kong chiala ni ri ani mamit atanga chaklam zonga kong ko hnima buk viawa che sual lo om khopani heng kong ko hnim hi na thok tu company te ti fai tur ni in December sang ni somni pakhat chunga ti fai vek tur hriat ti ran ni ole khati zongkha tual chung chanchin thar kan ram puan thei te chu ania Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong te in zawai chunga kan lo me